Estamos haciendo los parches a unas cajas, unidades. Vamos a poner unos parchecitos. Llegó inspección y que le faltan parches. Vamos a ponerle parches. Tiene poquita lumbre, amigos. Vamos a meterle poquita lumbre. Que pueda pegar. De dedos, es parte del trabajo, no pasa nada, es parte del trabajo. Una quemada de dedos. Vamos, echándole ganas a la vida. Amigos, suscríbanse, compartan.
bonito, amigos. Vamos para el siguiente techo. Vamos para el siguiente techo, amigos. Ahí viene el tremendo José. El tremendo Max. Vamos a poner aquí. Vamos a poner un whopper. Vamos a poner un tremendo whopper.
baja y sube y sale la escalera. A trabajar para allá. Este techo ya tiene como 3-4 meses que lo hicimos, más faltaban unos detallitos y es lo que andamos haciendo. Unos detallitos es lo que andamos haciendo, unos detallitos amigos, unos detallitos. Parche, mi gente, aquí falta un parche. Vamos a poner un parche aquí, mi gente. Canija aquí, mi gente, miren, y la voz canija. Hay que repararle aquí. Estas reparaciones, mi gente.
el agua es canija y más el que se la aguanta.